halaman awal kita lah ya. Kita ulang-ulang sedikit leh. Berapa leh? Allahumma shalli wa sallim alaihi. Kita mulai kah? Kita mulai kah? Jadi sebelum kita memulai membaca kitab sifat 20, sama-sama kita seberataan. Kita semua membaca Astaghfirullahaladzim dengan niat kita mudahan diampuni segala dosa, dosa kita, dosa orang tua, dosa keluarga, dosa jiran tetangga kita. Mudahan semua dosa itu diampuni lawan Allah, dan mudah-mudahan juga dosa seluruh muslimin wal muslimat pun diampuni oleh Allah. Yang kedua, kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mudah-mudahan dengan berkat membaca asyhadu an la ilaha illallah itu kita selamat dunia wal akhirah beserta keluarga kita, terkhusus orang tua kita, dan beserta jiran tetangga kita, dan beserta seluruh muslimin wal muslimat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi ma nawa syekhuna wa bi salafina salih wa bihi sanadun ilaihi wa masyayikhina wa usadina wa walidina wa ajdadina wa lijaddadina wa li jami'al muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin fil walidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin an-nabiyyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Azizil Alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa zaharat dahirin. Radiyallahu anna wa ankum anil muslimina wa qala radiyallahu anhu. Maka adalah nikmat Allah Ta'ala yang amat besar, atau nikmat Allah Ta'ala yang paling besar kepada hambanya, kepada orang yang dicintainya, yaitu nikmat Islam dan nikmat iman. Sebab keduanya itu telah dijadikan, telah diciptakan oleh Allah sebab memasuki ke surga dengan kekal di dalamnya, dan selamat daripada siksa api neraka dengan membuat taat pada Allah Ta'ala. Jadi kita ulang sedikit lah ya. Jadi ini malam kita membaca kitab sifat 20. Di permulaan kitab membahas tentang masalah nikmat Allah Ta'ala yang paling besar, yaitu nikmatnya Islam dan nikmatnya iman. Nikmat Islam itu belajar tentang Islam ya kalian, dan nikmatnya iman itu belajar tentang iman. Jadi di sini bukan hanya belajar aja bukan hanya tahu aja, beserta dengan mengamalkannya juga. Jadi mun seandainya inya belajar tapi kada mengamalkan, sama aja
sama aja inya kada membenarkan apa yang ada di dalam hatinya itu. Nah itu. Jadi seharusnya bagi orang yang hendak selamat daripada api neraka atau hendak kekal di dalam surga, berarti wajib tahu tentang masalah Islam dan iman. Wajib tahu. Dan itu jasidin yang paling besar nikmatnya. Itulah bian. Nikmat yang paling gonol, yang paling besar yaitu Islam dan iman. Kada ada lagi yang melebihi daripada itu gonol besarnya, itulah kada ada lagi. Kada ada sama sekali. Walau dibanding-banding dengan harta, walau dibanding-banding dengan kemegahan dunia, berataan masih itu yang lebih besar. Ya bahasa contoh belajaran yang dikisahkan tentang Islam dan iman itu masih besar daripada kisah dunia. Walau dunia itu dituntut, walau dunia itu dicari, amal seandai iman dan Islam itu kada ada, sama aja bohong. Karena kenapa? Karena itu yang paling besarnya lah. Karena itulah nikmat yang Allah jadikan sekira orang itu kena masuknya ke dalam surga, masuknya ke dalam surga nang kekal, nang nyaman, nang baik, dan itu pula nang kena melepasakan daripada api neraka dengan membuat taat pada Allah Ta'ala. Nah itulah kan, nah itu mudahan kita beratan bersyukur alih, mudahan kita beratan atau merasa ini anugerah paling besar lawan kita, lawan keluarga kita, lawan kekawalan kita beratan. Mudahan kekawalan kita pun kayak itu juga, mudahan keluarga kita kayak itu juga. Jadi mudahan yang diutamakan tuh tentang masalah Islam dan iman aja. Mudahan kayak itu leh. Mudahan kayak itu seberatan. Mudahan kayak itu apa aja bahwasanya di dalam hadis itu apa aja. A'malu fa kullun muyassarun lima khuliqalah. Ya Rasulullah. Begawilah olehmu, beramal-amal banyaklah olehmu, fakullun, maka semua gawianmu itu, maka semua amalmu itu muyassarun, dimudahkan, lima khuliqalah, bagi apa-apa yang diciptakan baginya. Nah itu jadi jaka bahasa kitanya, jaka pengertian kita yang biasanya itu bahwasanya apabila kita menggawi suatu amal atau suatu pekerjaan, nang banyak pekerjaan itu menujunya kita ke surga, berarti kita dijadikan Allah Ta'ala ahli surga. Nah sebaliknya, amun seandainya kita kebanyakan nang kita gawi itu maksiat atau nang dilanggar aja, larangan-larangan aja nang kita gawi, oh berarti kita ini diciptakan Tuhan, gasen dimasukkan Tuhan ke dalam neraka. Nah itu pangle, itu dalam hadis hadis kada pernah berdusta, Nabi kada bisa berdusta leh, kada pernah bohong Nabi kita dengan masalah itu. Cuman ujar guru juga di dalam hadis itu kita kada boleh juga berpegang dengan ibadat itu, kada boleh juga ya kalau kada boleh juga. Ya, cuman mudah-mudahan aja kita nang bahari-bahariannya kita nang kada bisa menggawi amal yang baik. Nah mudah-mudahan yang kita sudah sadar ya Allah, yang kita sudah pindah rasa nyaman, yang sudah kita berhijrahnya kita hendak menggawi akhirat dengan kuat, dan juga kita lebih utamakan akhirat itu, mudahan kita istiqamah. Itulah mudahan istiqamah. Apalagi tadi jangan di dalam Quran jangan falladzina hajaru min diyarihim wa udzu fi sabili faqatalu wa qutilu la ukaffira anna sayyiatihim, ya Allah Ta'ala. Maka bagi orang-orang nang berhijrah inya sudah, bagi orang-orang nang sudah kada lagi menggawi gawian nang kada-kada, yang kada lagi menggawi pekerjaan nang dilarang, nang sudah bujur-bujur inya hidup di jalan akhirat dan diutamakannya tentang akhirat itu, dan juga inya meninggalkan daripada pekerjaan yang sia-sia, apapun yang sia-sia ditinggalkan berataan, dikarenakan Allah nang inya inti-intikan, dikarenakan Allah nang inya damba-dambakan. Jadi orang itu la ukaffira anna sayyiatihim, Allah Ta'ala ganti dosanya nang bahari, diganti Tuhan dengan catatan nang baik, diganti Tuhan dengan kebaikan. Luar biasa Allah Ta'ala kita leh. Apa pulang sambungannya, la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha.
dibalas Tuhan pulang, bukan hanya digantikan kebaikannya, tapi Tuhan masukkannya ke dalam surga. Surganya mana-mana aja nang yang boleh pilih, artinya barang aja surga nang mana yang hendaki, dikarenakannya bujur-bujur berhijrah, dikarenakannya bujur-bujur nang diutamakannya kisah akhirat, kisah agama nang lebih diutamakannya. Nah mudah-mudahan ya kita jadi orang nang hijrah lah bujur-bujur, mudahan kita bujur-bujur jadi orang nang bujur-bujur berhijrah, nang bujur-bujur nang kita utamakan tuh akhirat, agama nang kita lebih utamakan daripada nang lain. Mudah-mudahan ya. Apa aja di dalam Quran nang lain tuh la yagarrannaka takallubaka angka. Jangan sampai kita jadi orang Jesiden. Jangan sampai kita jadi orang nang di dalam Quran deh. Jangan sampai kita jadi orang nang banyak berkeluh kesah, banyak berpindah hati, banyak berwas-was, banyak nang membolak-balikan kisah akhirat. Jangan sampai kita kayak itu leh. Dikarenakan namun orang sebanyak orang sudah terbanyak membolak-balikan hati, terbanyak menggawi-gawi nang diwaswaskan oleh Allah. Orang itu kalau kena dijadikan Allah Ta'ala kafirin, nah itu jangan lihnya kena. Mudah-mudahan kita kadang itu mudahan kekawalan kita pun juga kadang-kadang itu ya kalau mudahan beratan dikewatakan tentang iman dan Islam. Mudah-mudahan mudah-mudahan jadi berataan itu kita nyaman jualah yang punya kawan sehat iman sehat Islam nyaman kita hendak minta tolong bertawassul gitu nyaman mudahan berataan terkait nabi insyaallah. Mudah-mudahan ya kalau habis maka wajiblah, masya Allah, kalimat wajib itu kalimat kasih sayang lah biar di situ. Maka wajiblah, maka kasih sayang luar biasa Allah Ta'ala jadi mulahkan itu wajib atas tiap-tiap mukallaf, atas orang-orang yang hanya belajar. Masya Allah, kita ini hanya belajar oleh biar dipadahi tentang masalah surga. Senangnya kita, ketujuhnya kita, bersyukurnya kita. Lawan siapa? Lawan Allah, lawan Rasulullah kita ketujuhnya. Makna wajib inilah bahasa kitanya tuh yang di dalam hikmah, di dalam kisah-kisah filsafatkah aja orang bahari tak. Makna wajib di dalam hukum yaitu makna kasih sayang Allah lawan kita. Adapun sunnah itu belum kuat belum kuat kasih sayangnya. Tapi kalau wajib itu kuat banget kasih sayang Allah lawan kita. Seakan-akannya jadi dikarenakan kita menggawi yang wajib otomatis selamatlah kita daripada api neraka. Nah itu bang kelebihan menggawi yang wajib tadi. Nah, tinggal kitanya aja lagi berpengertian, tinggal kitanya aja lagi berpandangan tentang wajibnya hukum itu, itulah biar alhamdulillah. Nah mudah-mudahan kita paham mudah-mudahan kita paham luar biasa. Sebagai contohnya di dalam sembahyang Allah mewajibkan sembahyang 5 waktu tuh, padahal bahasa kita jika kita tuh sayang, jika kita tuh hendak selamat kita kerjakan itu pun kesan kita juga kadagasan Allah sedikit pun kadagasan Sidin. Nah itu kasih sayang Sidin luar biasa lah. Sebagai contohnya sebagai contoh kasih sayang Allah ini berbeda lawan kuitan kita. Ini sebagai contohnya aja. Amun kuitan kita menyuruh kita, maanui kita, sekiranya kita nih kawat taat lawan kuitan kita. Kan gitu biasanya ya kalau, dan otomatis kuitan kita tuh kadang mungkin bang menghancurkan kita, kadang mungkin bang menyesatkan kita dikarenakan sayangnya kuitan kita. Nah adapun Allah pun kayak itu juga. Dan Allah Ta'ala kadang mengambil faedah pun kita, faedah sedikit pun kita diambil. Itu kehebatan kasih sayang Allah Ta'ala lah. Nah ada kuitan kita pasti mengambil faedah ke kita, pasti mengambil faedah, pasti ada keinginan di diri kita, itulah kuitan kita. Nah adapun Allah ada kayak itu, Allah luar biasanya. Nah tinggal kitanya aja lagi lah ya, tinggal kitanya lagi memaham kewajiban yang Allah anukan ke kita nih. Nah mudah-mudahan kita nih paham nih. Jadi kita kada ada lagi keberatan menggawi kewajiban nih insyaallah. Sembahyang kita kada lagi keberatan, menuntut ilmu kita kada lagi keberatan insyaallah. Walau garing kita di dalam menuntut ilmu ya kalabian,
Walau kada berduit di dalam mulut ibu senang aja, dikarenakan itulah kasih sayang Allah Ta'ala di kita. Kasih sayang sidin, kasih sayang Allah kita. Insyaallah lah bubahan ini orangnya luar biasa, min ahlinya juga beratan, insyaallah ahli dalam bidang itu, insyaallah ya Allah lah, insyaallah pasti paham mana masalah itu. Insyaallah ada nang lebih daripada itu tuh, insyaallah. Jadi itu nang lebih utama, itu nang lebih pian gawi, insyaallah. Yakni orang yang akil, orang nang berakal, balik bahwa ia mengetahui, bahwa ia belajar akan segala rukun Islam sebagaimana tersebut nantinya di bawah ini. Demikian pula segala rukun Islam, rukun iman sebagaimana akan tersebut, supaya ia banyak bersyukur, supaya ia memberi syukur kepada Allah Ta'ala dengan mengamalkan. Nah itulah jelas lebihan, dengan mengerjakan. Jadi bukan hanya sekadar belajar saja, bukan hanya sekadar tahu, tapi tetap juga diamalkan, wajib juga diamalkan. Nah itulah disyariatkan lah ya. Disyariatkan tuh hukumnya wajib juga. Yang kayak contoh kita beriman lawan Allah, kita kada sembahyang sama aja bohong, sama aja kita mensia-siakan yang dikisahkan oleh Rasulullah. Yalah, kayak itu anjuran daripada Rasulullah. Anjurannya kayak itu bukan sekadar iman, bukan sekadar nang percaya aja lawan Allah Ta'ala, tapi tetap juga lawan diamalkan, tetap lawan dijalankan syariat juga. Dengan mengamalkan amalan keduanya yang terhenti makbulnya, yang sampai situ pasnya, ada lebih dan kada kurang. Jelasnya lah biarlah, kada lebih kada kurang. Dua buting tu digawi, nang mana nang dikisahkan masalah iman itulah digawi, nang mana dikisahkan masalah Islam itu pang digawi, kada lebih daripada itu. Seandai contoh anta'buda ka'annaka tarah, ya Allah Ta'ala nih, namun seandainya dalam hadis lah anta'buda ka'annaka tarah, seandainya ikam nih hendak menghambakan diri lawan di aku, seakan-akan boleh ikam melihat aku. Itu tah ya Allah Ta'ala, seakan-akan ikam boleh melihat aku, tapi seandainya ikam ngada kawa, seakan-akan aku nang melihat ikam ya Allah Ta'ala. Itu boleh juga. Mun seandainya kita hendak beribadat, mun kada dizohirakan kayak Pak, kan gitu telah harus dizohirakan juga. Nah, sebagai contohnya sembahyang tadi, sebagai contohnya puasa pang tadi juga, puasa juga ya kalau sembahyang juga. Dengan pengetahuan yang tersebut itu adanya. Adapun ilmu pengetahuan rukun Islam yang pertama nang wajib kita ketahui sebelum daripada nang lain, akan makna dua kalimat syahadat. Nah jelasnya lah kan, makna dua kalimat syahadat, yaitulah yang dikata di dalam ilmu usuluddin dan ilmu tauhid. Makna dua kalimat syahadat nang diartikan apa aja bahasa kitanya, aku bersaksi aku naik saksi, aku sangat percaya bahwasanya kada ada Tuhan kecuali Allah. Nah itu Pak, Islam tuh sudah bian. Islam sudah nang pertama tuh orang dah mengucapkan kalimat itu nang di dalam hatinya lah. Nang di dalam hatinya dan di mulutnya pun sama. Dan ialah yang dikehendaki sebutannya ini nantinya di dalam kitab. Bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengenal pada Tuhan Azza wa Jal dengan segala sifat yang wajib baginya Allah dan mustahil padanya Allah dan yang harus padanya Allah. Demikian pula wajib bagi segala Rasul alaihi mussalatu wassalamu dan mustahil dan yang harus sebagaimana akan nanti tersebut, bahwa semuanya itu masuk di dalam makna dua kalimat syahadat jua adanya. Nah itu tak. Sebagai contohnya ya kalau lah sebagai contoh nih, seandainya kita kadang mengucapkan kalimat syahadah dengan lisan kita,
tetapi kita belajar tahu sudah kita sifat Allah Ta'ala nang wajib, tahu sudah kita sifat Allah Ta'ala nang mustahil, tahu sudah kita sifat Allah Ta'ala nang harus, beserta juga sifatnya yang wajib bagi Rasul, beserta juga sifat nang mustahil bagi Rasul, dan beserta juga sifat nang jais bagi Rasul. Nah, sama kita dengan membaca 2 kalimat syahadat. Nah, itu tepanglah sama membaca 2 kalimat syahadat, karena itu isinya di dalam 2 kalimat syahadat nih, isinya itu nang kayak contoh buah durian nih, mun kada ada isinya kan nyaman bener apa hendak dimakan, mun buah durian kada berisi lah, itu panglah ya kan. Alhamdulillah ya, kalau kita tahu, kita paham, alhamdulillah, tinggal kita laksanakan aja lagi, tinggal kita jalankan aja lagi. Insyaallah kalau buhan gani insyaallah alim bang sudah ya, kalau alim ada ulun yang membaca nih insyaallah. Dan selalu kita diberi taufik oleh Allah Ta'ala, inayah juga diberi kita, mudahanlah ya, mudahan kita selalu diberi Tuhan nih taufik hidayah, kita selalu diberi sidin, mudah-mudahan taufik selalu nang diberi sidin ini untuk jalan kita, jalan nang baik-baik, jalan nang menjalankan kisah-kisah nang baik ya kalalah ya. Insyaallah mudah-mudahan kayak itu ya, kalau dikarenakan kita ini berkah hendak selamat dan nyaman bang ya, kalau biar kada dapang manusia itu seberatan hendak sakit kada ya, walau orang kafir, hatta orang kafir sekalipun pastinya hendak nyaman leh, kada dapang insyaallah hendak sakit kada ada. Tapi kita sudah paham mun orang Islam ininya hendak nyamannya kayak ini bang, sudah jalannya kada boleh, kada harus kayak ini, harus tahu Islam, harus tahu iman, harus menjalankan Islam, harus menjalankan iman. Itu orang hendak selamat, itu orang hendak nyaman, itu aja kisahnya, kada ada yang lain lagi. Kalau yang jaka bahasa kita harus mengumpulkan harta, kada kayak itu. Kalau aja kita harus memegah-megahan dunia, kada kayak itu, kada kayak itu. Orang nang hendak selamat bukan itu nang diintiakan, bukan itu nang diutamakan ya, kalau lain itu. Orang nang hendak selamatnya dua tu aja nang diintikan dan atau diutamakannya, Islam dan iman aja. Kada ada lagi yang lain. Hendak inya dikucilakan orang di dunia kada jadi masalah, hendak inya dimiskinkan kada jadi masalah, ataupun inya hendak umpamanya usahanya saala kadar kada jadi masalah, dikarenakan iman tipang, dikarenakan Islam tipang. Islam nah mudahan kita kawa kayak itu lih, mudahan kita kawan, mudahan kita tinggi akan nilai Islam dan imannya Nabi. Mudahan mun seandainya kita kawa membujurakan anak dan bini kita tekad nang kayak itu kita bujurakan, dikarenakan sayang kita lawan mereka itu lih, sayang kita. Mun seandainya sudah kawa kita hendak lawan di sana, kita silahkan, kita hendak lawan orang tua atau mintuha kita silahkan, kita bujurakan selama masih kawa aja. Selama masih kawan, nah terkecuali ujar guru, seandainya sudah kada kawan lagi juga sudah paksa gasan diri kita lagi sudah sorangan. Seandainya masih kada kawan juga gasan kita sudah. Nah kisah-kisah nang kayak ini ya kalau, tapi mudah-mudahan berataan kawa, mudah-mudahan anak bini kita, keluarga kita hakun inya ditujuakan diulahkan jalan gasan selamat ya kalau itu bang. Mudahannya pahakona, mudahan hatinya dilemah lembutkan gasan menerima yang baik-baik, mudah-mudahan. Adapun ilmu pengetahuan lain-lain rukun Islam yaitu yang dikata ilmu fikih. Jadi yang pertama syahadat itu ilmu tauhid. Nah, kan? Jadi selain pada itu ilmu fikih ngarannya. Maka wajib pula atas tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengetahui serta mengamalkan akan segala yang wajib atasnya seumpama sembahyang, puasa, demikian pula amal-amalan yang sunnah atau segala amal-amal yang hendak dikerjakannya. Itulah ya. Jadi harus tahu juga masalah itu. Harus paham juga, harus dikerjakan juga dengan syariat, dengan yang zahir kita nih pang, nang kayak contoh sembahyang. Kita zahirakan sembahyang nang kayak panang kisah Nabi sembahyang kita gawin nang kayak itu le. Jangan menyalah-nyalah kita lah biar.
nang ujar guru kita baharita jasidin. Nabi sudah madahkan sembahyang tuh nang kayak ini caranya, berdirinya nang kayak ini caranya ujar Nabi kita. Kita hendak menyalah-nyalah lah, kita hendak melelain pada Nabi lah. Di mana adabnya kita, di mana kisahnya kita dah. Apakah kita sudah Islam erat lawan Tuhan? Kan gitu tuh lah ya. Jadi dihormatilah Nabi kita, disayangi Nabi kita, jangan disakiti hati Nabi kita. Sama menyakiti hati Nabi leh, namun orang dah menyalahkan syariat Nabi. Abajar man amila amalan wa alaih, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Ya Nabi kita tah, barang siapa aja Nabi kita nang beramal akan suatu amalan nang bukan atasnya itu daripada perkara kami, atau bukan suruhan kami, atau bukan dari kami, fahuwarat, itu ditolak, itu kada diterima Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kada menerima. Itu telah ya. Insyaallah buan bani alim insyaallah masalah itu ya. Kalau apa aja dalam Quran ada juga kalau aja apa qul ati Allah wa atiur rasul wa ulul amri minkum wa tanaza'tum. Taati Allah Ta'ala, taati Rasul ikam, taati pemimpin ikam ya Allah Ta'ala. Nah itu banglah ya. Jadi kita menghormati apa nang dari Nabi ya. Kalau insyaallah nang dari Nabi itu bujur tuh insyaallah kada salah pang insyaallah kada salah. Habis bahwa karena tiada akan sah, tidak bakal pernah sah beramal dengan jahil, dengan kada belajar pada hukumnya. Bermula dalilnya di dalam kitab Zubat, fakullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Artinya tiada orang yang beramal dengan tiada ilmu, maka amalnya itu dibalikkan kepadanya, yakni tiada dikabulkan jua adanya. Nah itulah ya, jaka bahasa kitanya tuh munnya belajar nih, munnya kada belajar. Menurut ya ampun orang tapi kada tahu kisahnya, kada belajar bang. Nah itu bang ditolak Allah Ta'ala, entah puasanya kah, entah sembahyangnya kah, entah cara ini cara itu dengan syariat macam-macam, munnya kada belajar ditolak Allah Ta'ala, kada diterima. Kayak tadi sampai ujar guru bahri kenapa nang Yasidin, kenapa ya Yasidin jadi kada diterima, dikarenakan inya itu kada hormat dengan Nabi, dikarenakan inya itu kada beradab lawan Nabi, dikarenakan ilmu itu dari Nabi hulu. Sampai jar guru bahari mun seandainya kita ingin kada berguru, sama aja kita kada beradab juga lawan Nabi kan gitu. Ya ada wakil Allah Ta'ala bang, wakil Allah Ta'ala ya Nabi itu, makanya kita disuruh belajar. Ya kadang bisa sampainya ke Allah Ta'ala kecuali Nabi kita aja nang kawas sampai itu bang. Syukurnya bang kita lah alhamdulillah kawa mengisahkan kisah pelajaran Nabi ini, kita alhamdulillah syukur benar luar biasa. Mudahan kita istiqamah lah ya, mudahan istiqamah kita seberataan lah dengan kisah-kisah yang dikisahkan yang baik-baik ini. Mudahan istiqamah kita berdatang sampai sini aja gini ya, karena kita sambung pulang leh. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan dengan berkat pembacaan kitab sifat 20, mudahan kita seberataan selamat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita diperkuat iman dan dipertebal juga, dan mudah-mudahan kita pulang dikuatkan untuk menjalani ibadat syariah nang terutama nang wajib. Mudah-mudahan kita kada tertinggal, dan mudahan Allah Ta'ala selalu memberi rahmat lawan kita seberataan dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan juga keluarga kita diampuni segala dosa, dan terutama orang tua kita, dan terutama juga jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan seluruh muslimin wal muslimat berdatang diampuni lawan Allah Ta'ala. Mudahan selamat berdatang dunia akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.